Азамат Ақиқатұлы. Түркінің бас ақыны Мұхтар келді. Бейбіт заман батырын ақтын айзалы, араластың шешілер ұқпайламы, дуалауыз бұқарен бұл заманның өзіңедің өзбірмес жетсаңдайда. Бе айтқанды құлдайтар аузының дуасы жоқ. Қазақтың айтқан сөзі бәрі де қисыны көп. Дуалауыз ер мұқан көш бастаса, айтылған сөз ауыздан атылған оқ. Қиянаты Қытайдың жатқызбадау, аршылыңдың ақтаңын атқызбадау, ақыры саяхаткерінің қайраткерін қазақтың көз жасы да жатқызбадау. Ақында дипломатта боп көргенсің, ауқымнан көршінің тіксінгенсің, кітабыңды өртегенде миллиард қол, сескеніп секеманып күрсінгенсің. Елдестіру елшіден деген сөз бар, елшіде болған едің қырғыздан ар, айтым отаптай әлемдік тұлғаменен әлемінде құрышын ақтардыңдар. Түркінің бас ақыны тұрған өзің кереге қосындайда үндеу сөзің, қуаныштан жүрегің жарылардай сенбегендей мен тұрмын өзім өзім. Белге шықтың бет алып бұл мінберге, өзгенің жөні бар ма мінгірлерге, ата жұрттан ата жұртқа келер елді тапсырдық бір өзіңдей кемеңгерге. 2019 жылы ақпанның екісі күні сағат 10-нан 23:00 өткенде.